Bang le nangchinine pusitame, neli methang si chini pame, methang akhei, methang longri aphan. Ne la nangketheklong le ma, nang hem tar mar ke. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an, pini itum Karbi Anglong Live pen non nelitum do abangke dak ke Dorlangso mate Rongjangphong pu pu, Inglong Cherok pu pulo. Dak jasemet Inglong Cherok tuvi jirlo apotsi nelitum dak birta longlo. Dak abang abangke social media along sitame penang an labangso alam sitame nelitum kado atum dak arjulonglo, arjulong pen mekkri meklang pen ningduklo, nelitum dak sitame condolence aphan pajir ponlo lapen KCS atum pen chenglo, film society atum pen chenglo, EM atum do-an, MLA atum do-an sitame arjulonglo laso alam birta. Abirta abang kado atum kachinilo, ilitum kachinghon nai, ning chethe nai. Ilitum KCS anthem ke labangso alun kabonda poncheng Kardom Dengtha O Karbi an pu labangso alunjir penang an, labangso alunjir ilitum Rong Aje along sitame ilitum kechengsi laso alunjir si ilitum labangso anthem si ilitum rot ponji. Lapen ilitum Karbi Bible along Karbi alam pen ketok poncheng translation pon sitame alangli si boi ponlo. Lapen alangli jutang jubat punon ilitum akhei aphan penang an kachepaduk abangphulo sitame kekri apor kesar apor alangli diabetes akeso pen penang an aningkan alangli chechak nanglo, amatsi tuve abangke ilitum labangso pirthe pen che-o pon nangkoklo. Lasi pu alangli ahem asor iklo di. Oh, lasi koson pensi tuve abangke? Tuve abangke mane atumi baji 12 apor penlo alangli keso keprek. Lapen alangli lapusonsi tuve kene atumi baji 12 apor pen alangli solo, aphu ta solo, an pachui pusitame alangli chothekthedetlo, lapen dawai pi sitame alangli chothekthedetlo. Lapen asonsi alangli komjuri, komjuri bomlo, komjuri pen alangli tuve baji 12 ra minute 25 apor ke alangli damjuilo. Alangli lapusonsi keso penang ke aduk dolo sitame alangli chepaningdingpik lapen alangli lapusonsi labangso keso kemeji aphanta alangli jebor-i-olo. Sitame isi apor alangliphan arnam kepon pon ningkhang arni nanglelo pon, lasi alangliphan tuve lapusonsi ponde, pirthe a-ok pen alangli a-ok along lang chethe avedet-ilo. Alangli lang nangkesar apot sitame alangli amena si hithi burwa ta damdam Lurlangso bojar along an tame nelitum arni kangsam sitame chetongver titi. Alangli sodet pusitame keso pu kaita chipupe laso aputhak. Alangli pima, alangli methang chebor-ipik, alangli keso pu dokok sitame neli pupo, do nang ke damderi non, exercise. Nangli, neli pupo nangli dam, nangkeng pen damrereri aning kangsam apor gari do-o pusitame alang chebor-ipik. Ne ok kemeji aphan pudun sitame nang ne methang si kachechinilo puji neli pudun sitame. Sala ponsi alang chebor-ilo lapen alang lapusonsi laso diabetes akeso kedo pen apot alang lapusonsi ahem akam sitame klempik, alangli theng sitame pupo, alangli la keso kemeji aphan lapusonsi pan kechebor-i do. Lapen alangli sonsi hem akam ta klempik. Lapu-an akam keklem lapen alangli sonsi kaprek kaprek akam ason ta chematha-o, chepaduk-o lapen alangli hem isi aphan ta chematha-o lapen alangli mondoli aphan rong atum aphan ta chematha-o, kesodet angbong sitame cheparnoji. Korte muti don rap atum aphan an sitame lapuson. Alangli thuke damjuilo paboi, damde ko sitame neliphan putlo. Hem lang pamit pu, hem osomar pen do pamit pusi neliphan nangputekang. Ala keso ta nang lam ningje tekang lang ma? Ila, la lam, alam ido kolo neliphan pu. Hem lang pamit tu pusi neliphan nangpulo. Lapen oso aphan ta sosi nangtum bani level lo kedoji. Neke nangdodun thek, nangdodun vel longlelo pusonsi alang lapu, lasonsi nangpulo lapen tumi dik alom alangli pulo neli mu atum pensi neli kedo apot. An chorap pen nang pusi nelitum aphan nangpu, laso penlo neli ning kebi, kopine ason bak doji bon lapu. Neliphan asonsi nangpu, an chorap sar nang ladak ho pusonsi nangpu. Sosi pu. Lapen hala neli mu pensi dora apot neli mu aphan ta pu nangphan abangke. Kok aphu ke nangsi chonang vo, vo chothatpo, vo aphu ke nangsi chonang ko-ong sar pulo aphansi neli bong aphan ta chinghon. Pen korte atum aphan ta alang cheparlo. Korte do-an aphan ta me, osomar do-an sitame alang cheparlo ma. Vang pulote aning arongpik lapuson. Lapen amondoli asor aphan sitame vang pulote aning arongpik, kardom chepiji, kardom puji lapen rong asor kevang sitame lapuson. Chini neli kethek-unlo. Aning arongji alang alang keso sitame aning kedo ave. Alang ingnei hing pensi pujunji. Kardom dei komarli ho puji. Dule vang sitame in lapuson. Ahoklo, mane, alangli reng-et pen sitame ilitum akhei aphan penang an nangchepaduk tekang, ilitum lun lam temu punon, alangli non mondoli along punon, jirpo jirpi along punon, thangnat lam ke lamphong avepinsi alangli lapu-an saru arta nangdodun pen pini labangso pirthe pen alangli, halaso atovar sitame alangli dam nangkoklo, ilitum sitame damvek nangpo labangso atovar sitame. Sitame alangli non ke labangso keso pen chepajok un asonte pu kaike matai ning chethe do sitame kepulang di isi apor arnam nangthikdun do. Lasi non neli dorapet abangke ilitum ladak mondoli pastor lo di. Oh, korte abang lo. Oh, kebisi abang lo di. Te mekkri meklang ahut sitame chingki chethan nangkokpo athema alangli ke, nanglitum ke korte apok lo pulote nangli ik aphan, alangliphan reng-et ahut kosonsi nangli kechethek dam longlo alangliphan? Neli la, neli akleng aphan kechethek dam longlo pulo. Alangli labangso aningkan abangke alangli akai dohedang pusi nelitum matha. Nelitum ha harat pen tame medical dosek tame nelitum vangsi chingki tekanglo. Si dangka tame pi tekanglo. Si aning chethek nelitum alangli la-an akai damtongte pu nelitum ning chethek. Oh, te voiphit koson ne. Petui abangke kopi koson pen alang akai dam nangji ne. Nelitum ta pethepin, neli tipi phone nangkuri lang. Labangso aphrang nelitum aphan nangbirta na tarik 25, 6 along. Ma hala neli mangta kachongdatdun asai dokok amat neli vang thekthedetlo. Tame kevang aphan chesikpiklo. Pen ke alangliphan dovai mumu ma aphan puta nelitum hadak korte angbong ta chingvaisi chesiklo. Tame apor pen nelitum nangpalen thekthedetlo. Amatsi la neli kakleng koson pen ne tame toi abang alangli akai abang pirthe pen chu nangkoklo je. Pini arta ko-an dopo nangli pen jongsi pangbar dam pulote? Neli ke akorte kebisi lo apot neli pen pangbar dam pulote dopo 86 ke dopo. Arta abangke. Neli ning ke ningkan 50 ke keparlo ke jo. Kosonlo la nangtum korte angbong bang ko-an ne kadokave? Nelitum kadokave korte bang throksi. La bang throksi angbong ke sedeng nai ke malo ne? Sedeng nai abangke number kethom abang. Hala ke Sarsing pulo. Hala abangke sedeng ka. Nangliphan nangli nung nangtheng pakok pakak lason dolo ma nangli non? La non neli abangke lake ave. Tame inghonpik, neli dak Diphu charlibom ta non labangso abhiti alongsi dobom. Halaso ta alangli abangke mo pen chethanbom la Bible translate laso akam klembom. Dimapur dampo, Kohima dampo, laso aphi nelitum dak dopo, daksi lo charlibom. Neli dak lo charli Devi si dunbom. Ha nelitum matric pi anta alang abang nang-inghon-olang. Kadokave kedorde phophe anta nelitum aphan nangpibom. Lasi dak pen neli matric tok amatsi kechengsi ahut abangke un-e amatsi puthot ningkan chevangthusi ako tokthusi ke-un. An kanghon neliphan la neli ik abangke. Dorde phophe anta si neliphan lasi nangpadordunbom. Non alangli abangke chevoijulo, baki atum ke do-ik lam lo? Non amat kedo ke nelitum banghini avelo. Non neliphan pen akleng hu dan si do. Pen ke neli aki bisi lon. Number throksi abang lo neli abangke. Pilo neli la Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan puji, alangli akai lamo pen mathadam pen, alang nang kechepadusi, kechepadi alamthe. Neli pudam ke lapulo, as a whole Karbi Anglong atum arat tame alangliphan abangke kaita kimo verte puson abangsi neli ke kemathadam. Athema jat non ilitum Karbi jutang asong atum aphan lun kangpupi labangso aphuthak apot lasi neli ning matha abangke kadokave Karbi Anglong atok ano kedo atum an tame alangliphan kimo pon verte pusi neli ning matha. Isi alam ilitum langdam lonang, ilitum non asonson Karbi Anglong Autonomous Council mate District Council kemaman cheng halaso CEM de Khorsing Terang punon pen non Ruru Semson Sing Ingti ason mame pine jongsi stadium ingpulo pulote alanglitum amen pensi irponpo. Mame habe langkung punon di kaprek kaprek lason thakthaksi alangliphan sitame mo kevangjilang apor ahut jongsi kopine jutang pen kacherap, pine jongsi ason pen amen irpon asonte pu akemang butong nangli puji ma? Laso abang kahoklo, la nelitum ta mathalo, laso abang jongsi akemang thetan lo alanglitum, alangliphan tame hala Khorsing Terang aphan ason, Langkung Habe aphan ason, lason thak adim aklong thikpite, ba sonse te pusi nelitum ta ning mathalo. Laso pulote ilitum aningkanvang ta alangliphan chikimo longpo. Oi, laso abangke lasi chikimoji aklam dopo pusi neli ta ning mathalo. Alang laso abang ne bipite pusi mathalo neli abangke. Chingku parlo. Pu nangli ahin pen pu ilitum kachinghon, alangliphan chepadusi alamthe Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan pilo puji? Kardom, neli Karbi Anglong Live arat atum aphan neli chiningriji lahelo. Alangliphan tengne nangne, kopiloma alangli ke aphan chinghonpik abang. Lapen alangli ke lapusonsi jutang along sitame alangli ke isi alun ingpipu, ingpupi tekang iklo. Ning arongpiklo lasi. Alangli lapuson abangke pavir ik nangne. Mandu sitame pavir nangne lake. Labangso alangli ketok alun alam abangke. Lapen neli korpo puson nangthaksi alangliphan isi achetai abangke lake bipivek nangji labangke. Bipivek te neli ta ning sampikji. Lapen nelitum an poriyal kadokave sitame nelitum ning arongpikji. Tuve jirlo aporsi alangli labangso pirthe pen che-olo pulote pini abangke rong epadu mate moidam abangke mentu tong pidam-ik ne? Oh, moidam pi abangke penapsi pinam-ikji, baji 10 alom. Sonsi kepathik. Nangtum ke konat mondoli ne? Nelitum abangke Emmanuel Church, Teksulangso. Ko-an helo-ik nang? Nelitum dak pen kilometer 2 an doji. Mate sose chot an bak doji. Mondoli atum pen ke birta longlap nangchetongdun, lap donrap atum nangchetongdunde ason dolang? Ini helo wing ason. Oh. Chetong-iklo, mondoli atum sitame chepadukpiklo. Keso arjulong pen neli phone call pen, pastor pen danglok, keja atum, member atum kadokave sitame alanglitum vanglo. Arnam ardom rapet longlo, lapen donrap atum anta nelitum chethanlo. Tibok hai atum ke vanglo, lapen helo wing atum sitame alanglitum lapuson karjulong pen kevangvedet pu kavelo. Vang-et kevangsi theklonglo, lapen kevangji pu atum ta dohelang pen ako penap sitame alanglitum ako puthot chevangthuji pu lapu-ansi chematha damlo a-ik aphan, ok aphan lasonsi lapen alanglitum lapu-ansi aning chethelo a-ik aphan chinghonpik. Theklong. Dak non nelitum kedo abangke dak ilitum kachinghon nei lo, Karlitang Reverend Ingti Saho hem si non nelitum do-iklo. Pen ladak abangke alanglitum amondoli di, mondoli am pastor iklo. Lasi mondoli along sitame alangli penang an klem chepaduk tekanglo, athema ilitum Karbi pen Bible alamthe, Arnam alamthe do-an sitame alangli translation aphan bor-ilo. Kohima kedam pen chenglok, Shillong kedam pen chenglok, Dimapur kedam pen chenglok. Athema joike kali, translation pusitame Karbi pen ke alangli si kechengsi lo. Lasi la-an si chepaduk pen pini ilitum labangso pirthe pen alangli avelo pen ningduk mekkri meklang pen. Non nanglitum mondoli along alangli keklem kedam alamo sitame nangli ahin pen pini ningje son. Aphrangsi Karbi Anglong News Live atum aphan akiro pilo. Pastor, head pastor abang, alangli penap a-program anjai mek aphan latum chingvai bom, neli abang adunthu la assistant pastor pu do mondoli pen. Lasi laso aputhaksi alangli abang program chingvai bom penap ha. Athe abang alam ke lapulo, ahok lo. Non nelitum labangso mondoli along mate la nelitum hophai si BBA pu do. Laso along pen ke alangli Reverend nelitum la non karklitang alangli lo. Pen alangli ahok lo, chepadukpiklo. Alangli labangso Arnam akam along mondoli lo, la hopha along tame Hemphu an kipi ajakong alangli do, lapen batim kipiji, lapen la Arnam la monit atum aphan kethan kemum, keme nangji, kechok nangji, lahai kadokave alam pen alangli penang klem chepaduklo. Lasi isi pen ke ining dukpik anlo. Ok pen an matha damlo tangte ining dukpik anlo. Alangli lapuson pirthe pen chovajuilo, sita Arnam si chiponlo pusi ilitum ining thelo, lapen alangli kejok longlo pusi ining thelo. Lapen adunthu abang ke penang alangli klemkanglo, lapuson Arnam akam alam ahin abang tame. Ta isi karjong nat pen matha damlo tangte alangli ke pirthe along pen kesung pen, kadokave pen alang joksi Arnam alongsi, si ning hemreng medun longlo pu alam si Arnam alam along kethan pen alangli ke alang chipon Arnam si. Lasi ning thelo. Oh, non ke penang an rat atum ta nangchetongdunlo laso birta along pen, KCS pen chenglok di, penang an kethe keding atum sitame birta social media along sitame alangliphan chepadilo mekkri meklang pen. Pulote pini abang ke rong apado, pulote penap moidam kipi program abang ke kosonson nangtum chesik chetang. Penap moidam kipiji ajai mek ke porphai 10 along pensi doji. Labangso porphai 10 dak pen barbe aphrang. Dak Arnam kardom kadokave chingrumsi Arnam ardomdet pen. Alangliphan pu church ahem along lapen pu Taralangso bethe betha anat pajuiponji pusi kepathikpon do. Lapen laso pen pu pajuiponpo, anparke hala moidam kipi along thiri nasi hadak si ponpo. Ke hala dak ta Arnam ardompo. Kadokave Arnam ardom pipo, anparke dak pensi pajutthupo. Lalo. Pen isi abang ke kachoro dunji lalo. Karbi Anglong along KCS atum, KSA atum, la kadokave alangli keklem kedam chepaduk long pen alanglitum KCS ahin pen tame la coffin hedi, alanglitum ahin pensi pilo pusi arjudun longlo. Lapen ako adap KCS ate, KSA atum kaprek kaprek latum agroup vang, lapen penang latum alam aphurkimo haihai tame latum arjukanglo. Isi abang ke aman kipi pen alanglitum lapuson keklem chorolo. Alanglitum ta. Anglong Live pen kevang ining sampiklo. Alangli Harsing Ingti, inut kethekser lapen lun lam ketok kelang. Kadokave dhorom alam pen chenglok alangli inut ketheknei pu asonsi neli munthi ponlo. Lapen dak Inglong Cherop tame alangli founder lo. Dak ke alangli alun tumu ta do. Song alam akangthurlo pulote alangli alun lunle te nelitum song alam mama seng turuni. Ahok lo. Lasi choro ponlo. Lapen KSA tangho, KCS tangho, lapen ason ason kopinine, lama kangthur alun ta tokpik, laso alam ta chinilo. Lapen pini asonson la ne-ik Harsing Ingti kachevoi labang ke ning dukpik alam lo, alangli pini pirthe pen che-o tekanglo. Lapen lasonthot amonit dak do-i ma ave ma labang ke mo pi apor si thanpo. Pen seta ning duk alam lo. Alangli pini dak pen pirthe pen che-o tekanglo. Alangli inut si padukdet sacrifice ahem ari chedangle pen pen. Alangli Holy Bible ha Mumbai damsi Karbi, English pen Karbi an translation, translate koridet. Pirthe pachetak plup Karbi Anglong. Lata isi choro meme alam lo. Lam thepik alam lo. Lapen thu asong asong tame KSA tame 1972 alangli presidentship, alangli anghoi ta enlo. Lapen chepadukpik alangli. Dojoije everything mane KCS pen chenglok, Karbi Cultural Society, Karbi Youth Festival, alangli ok pran chematha chepen, an chepaduk pen ke choro vek nai, alangliphan choro vek nai, la-an no si neli lam ning kani ington inglo. Non, neli ala akorte lapen ala hem asor lo ni pen ta chingki chethanlo. Alanglitum ta, alangli inut la-an kechepaduk abangphu khei aphan klem tekanglo pulote, alangli non labangso pirthe avedet pule ilitum tengnedetji lapuson ke vivedet nangji. Athema khei aphan ta alangli si harchi son tekanglo. Lasi alangliphan non sonson kopine auditorium hall kekimi son do mate nane son, mesen ajai mek along alangliphan sitame si memorial non sonson ilitum Khorsing Terang Auditorium Hall punon, Semson Sing Ingti Auditorium Hall puson, non Habe Terang Langkung Habe di Auditorium Hall puson ta alangliphan nang jongsi sorkar pen lapuson ajai mek dengpon asonte meparji pusi ahem asor atum nangthan, nangli ahin pen pilo puji? Neli ke kipuji ason ave, neli ik dak alangli chevoilo, Harsing Ingti. Lapen choklem kedam, keklem kedam alangli dak ko-an chepaduk tekanglo Karbi Anglong kangthur. Lapen development aputhak pina an chepaduk tekanglo, lapen rong rup seng tekanglo. Inglong cherop ahavar ta alangli si dak longle nangkelang cheng, chardom krup pen dak rong rup kekim. Laso alam ta chini, lapen non lun tomo tame, alun atomo, lama kangthur alun pen chenglok, chingthur alun an tame inglong cherop. Animang te nelitum lun, lapen non alangli pirthe pen che-o tekanglo tema. Lapen laso aphurkimo, laso aphan ining chibiji aphan, laso alangli keklem kedam kadokave laso apot ining kangsam pen sorkar aphan choningrilo, alangli Doctor Tuliram Ronghang sir aphan choningrilo, je eson bak dak pini isi nangkepiji aphan, jetu laso a memorial kipuji aphan, gate tame, ba kopine hall tame, ba entry gate tame, ba kopine tame dak inglong cherop nangkelut a gate tame, matangte hadak isi a hall, auditorium hall tame, ba library tame non along kethek kere osomar do nangklangpiklo, non along kethekpikpiklo. Lasi dak library isi tame alangli Harsing Ingti amen pen isi nangpi asonte mesenji pusi neli matha. Ong, media abutung kevang apot akero pipiklo. Nelitum abangke pini karlitang Reverend Harsing Ingti a-ongsar atumlo, neli abang akebisi abanglo. Lapen ke alang abangke pinso pen ke nelitum piso pinso bangphli, arloso bang throk tema. Nelitum akorte inut dothulang, lapen ke inut abang nanglelelang. Seta nelitum pini dak neli mehai mate Reverend Harsing Ingti nelitum aphan nangke-o kang ke penang nelitum along pen alangli nelitum, alangli along nelitum kacharlidun nang, penang ason nelitum charlidun, lapen ke penang na alang nangthan kang, lapen ke Alangli kedamjui abang ke netum ningdukpiklo. Athe Karbi Anglong angkangpi aphan tame penang an alangli kethan kang, kemum kang, lun tomo pen chenglok, lamki pen chenglok, lahai kethan kang. Nelitum ening arlo non an tame nelitum alang damjui pusita nelitum alongsi dolang pusi nelitum ke ning arlo do lapen ke nelitum Bikhra ingko pen tame alangli abang ke, mehai abang ke nelitum along vang lapen ke nelitum aphan nangthan pen nang alam nangthan kang lapen neli sitame neli so angko pen 2004 pensi neli dak neli mehai alongsi neli methang ta do. Alangli ministry klembom adu sitame neli hem hon piji. Lapen mondoli keja nangji aron lahai anta neliphan nangthan kang. Lapuson eja tu. Lapen kam ne klemji tame kerengji avarsai tame chotiki ason an tame penang an nelitum aphan nangthan pon do. Lasi nelitum mehai karlitang Reverend Harsing Ingti itum along pen kedamjui alangphan abang ke Arnam along abang ke itum Bible hastro along ketok ason thak alangphan ke thedung ale bonsita netum aphan abang ke ningduklo, dolang te ma dolang pusi netum aning arlo ke non anta dolang lapen Bethel Baptist Association tame alangli ke chethan the ta un-e, lun lam tomo pen chenglok, lama kangthur alun pen chenglok, alangli penang an netum aphan kadokave association aphan tame akethan kang do. Lapen neli pedap jong tame alangli charli rapet, Pune along alangli charli rapet ajirpo atum Nagaland asor tame neliphan phone pen birta nang-en, alanglitum abang ta saru binak binak pusi vang un-elo pu. Sitame alanglitum ningduk pensi alangtum church along chingrum. Lapuson heno. Lapu heno ningduk olo. Pu neli ik ta ningjeje. Kadokave aphan sitame kardom pajir iklo lapen News Live kelang solangdo arat aphan sitame nelitum la Reverend Harsing Ingti a-ongsar atum ahin Tokbi hem ahin pen sitame anuttin aphan sitame kardom pajir iklo. Nelitum neli kaningjeji je aphrang sitame kedamtang korte ingjir don rap rong rup atum an sitame ningjelaplo, kopisi keklem kedam ma. Isi ningduk alam abang ke lapu helo. Je alangli sonson la i Karbi akhei atum angbong pen abang ke isi alangli inut kave pen ekdom kadure oji ason nangnaklo jo. Lason ta amonit ke kelong sungkrung. Lasi laso apot ke nelitum family hoi pen tame ningduklo. Lapen adunthu kachiningri pon kangtung Karbi Anglong kethe keding det keja aning keme a-CEM Sir Tuliram Ronghang alangli aning mepik apotsi ne alanglitum la neli mehai hem sitame me-o-e sitame alangli kedamtang sitame hem kachelangji nanglangji pu alam chak ta do. Sitame alangli ke lopeng kechaklo tangte lake arnisi kechak vekji pu alangli ningjever apotsi alangli klemvekpo pusi alangliphan sitame hem rit lapen non neli mehai avedet tame neli ni atum sitame alanglitum hem ta non ta do thai avepin lapen osomar atum ta aso osa ta lo non mate osomar lang lasi alanglitum ahemtun aphan lapen hem sitame hem rit kelangji aphansi neli aning keme Sir Tuliram Ronghang aphan sitame neli labangso News Live achatai pen chiningri pon pado iklo lapen alangli klemvekji ningthe ponlo. Sir Tuliram Ronghang sir aphan tame neli labangso ahin pen pachinidun thuji abang ke alangli neli me chevoive aphrang neli asontin tame kachingki than ho video ke-en abang ning hang-o alangli isi nangthan do ongsar bo pilo. Tuliram Ronghang sir neliphan nangkachechak do ti ongsar. To la bang party amonit atum chinipon nangthan piji mehai ho pusi alangli chipu peme nidung vangsi ongsar alangli nangkachechak do pu. Kopi nangchechak ne labang nelitum abang chinine. Tame alangli damde aphrang medical alongsi chelangbom adhu nelitum aphan nangkethan kang lapu heno. Mo alangli kachipu kopi tong kechang ne labang nelitum chinidet pusi alangli sar si chinilo labang ke. Lapen neli ning dolang alangli kethan kang alam alangli si tum si mo nanglitum le mathai tha sar Tuliram Ronghang sar aphan tame neli pachinidunji ke laheno alangli kachechak pu alangliphan ingnek hing pen ongsar lasonsi kachechak ti pu kalang ma mo nangthan pidunpo pusi neli alang pen kachingki adhu alangli nangthan churolo. Ahoklo, pini ladak ning Harsing Ingti akehai pini pirthe pen chi-o tekanglo, si nelitum Congress Karbi Anglong District Committee hoi pen sitame ning duklo, lapen alangliphan kadokave nelitum party ahin pen nelitum dak vanglo, alangliphan, alangli kengri along nelitum kardom chipi tekanglo. Si jasemet nelitum ahin abang chinidam bagi pugang tu alam abang lahelo. Non alangli sonson BA kepass, alangli BA kepass ahut abang neli class 7 bela. Lalo alam abang neli dak Diphu ex MLA lo. Ako ladak lo neli chingki-o alangli pen personally ta. Neli 79 aningkan matric kipi ahut dak Inglong Cherop si neli do. Phelang hem along lasi dak ke nangli boarding tong do ma? Boarding bang hem. Lasi dak supply alang along pipi ahut si nelitum chonghongpo balting antum 10 jon 12 jon do. Penang an Inglong Cherop sor achor avi atum si ong lang halaso ahut. Ladak si penang an atumbu alam chethanlo. Si non puda ning arong ning chingsam reret alangliphan laso alam lo isi abang ke. Pen alangli ahoklo neli ke 1976 aningkan abang full fledged Karbi Culture Society lapen Karbi Youth Festival along involve lo. Pen keklem kedam halaso ahut pensi nelitum chinilo, alangli idea mukha pi Karbi akhei aphan laso idea kepi through lun pen sitame kadokave chinilo, non KCS anthem abang sitame alangli ahin pen paklang ponlo. Lasi non puta ilitum laso lun alam pen sitame ilitum klem pon longlo, chethan pon longbomlo. Lason dolo don atum. Lapen non laso apor ahut kadokave keboi kesung do-olo, pirthe kesung do-olo. Sita laso angbong pen hako BA kepass abang alangli keklem un-edetji thangta ave. Halaso ahut ateng pen pulote. Sita alangli aning kematha keklem dam, kepachun damji aphan pini arni an abang ke alangli mohet ta thanlo, ba ilitum ta chinilo, Karbi Student Association along ta alangli meiphu ta manlo. Lason do si neli sitame 1991 pen 1996 an ke KSA General Secretary neli ta manlo, aphi si dun creation lo neli ta. Lasi alangli keklem KSA asong pen Karbi akhei lapen Karbi Anglong akhei pen laso a message kepi abang ke non puta KSA along labang ke aning aklong pen monit atum kamatha ba kachehok ba keklem kangtung laso tirim abang ke alangli pensi pitekanglo pusi neli ahin pen ke jongdamji. Lason thakthaksi non highest form non akesung nai apor ahut Karbi akhei Karbi Anglong kesung nai apor ahut alangli sonson sacrifice kachi-o ahem arit ajat ave. Laso kachi-o abang ke ilitum non ove kimi atum KSA pen chenglok kadokave ove kimi atum anta ilitum charli dunnai lapen laso atengsi klem ponnai pusi neli alangli pen ahirjume kelong ponji amatsi neli tho nanglitum ahoi pen tame neli ahin pen pachini ponlo mate choningri ponlo, lahenlo. Thank you. Thank you. Karlitang te Harsing Ingti aphan ke nelitum bihek ko lo charli ahut pensi chini he. Aphi an ke dak Diphu College ta charli rap lo. Charli le nelitum along na nelitum kevang aphrang si alang ke kecharli ingtonkoklo. Pen neli kedun ahut ke actually nelitum mentor ason lake. Asontin alam ta nangthan pon abang lo. Neli economics honours ke anta inspiration ke laso sarbura pensi long. Alanglisi first Economics Honours kedun cheng he. Oh. Karbi pen lo ma? Karbi pen lo ma. Oh. Karbi ladak Diphu Government College along he. In fact, alangli kitap ta epang ni pila. Oh. La ne non ke ode dalo ko nangpon dalo. Laso kitap ke porhi pasi neli BA ta pass ilo. Theory kitap ya. Alangsi nangpilo. Itum pen nangpakleng-o. Chu chethan ateng ke alang punone 84 ne 85 years an dolo bon. An dolo. Aphrang ke hala non le Handloom and Textile Office adung. Hala dak bahari ahem lapu bang kekim tang ahem. Hadaksi kedo. Kedo risomar atum hadak pensi college dunbom. Pen ne side choklem dunbom he. Oh. Neli dunde hadak. Oh. Ta dambom jirpo atum dokok mati. Oh. La Padma Shri hadaksi dolo la dora pelo to. Atum hadak do. Arong dopik. Bi chonghu ave bo suke. Lahai abang ave. Bi chonghu abang itum klemkle. Boarding dolo bote matha meme ti mati. Kala. Lahai la school ahut. Oh. Bi kanghu ke. Dak amare. Oh. College student si lo mati. Oh. Bi kanghu dun abang klemkle. Oh. Apre kanghu kanghi akam klemkle. Oh. Lo charli. Oh. Thekno reno ta charli vet lapulo. Oh. Oh. La-an lo.